Tuku. Yeah, enjoy. Have tight. Apologize for it's no one's fault. It's YouTube's fault. So yeah, ito fatalo pato fo ile fionga ya palitele lea mas bolu so ya sio man fo ile fa sa mo fo ta to that's yeah, ile fakalo ina fo ile kule malamba le shipping yeah fo ya ta fifi ta si le football fatalo pato fo yeah ile suka fo ya boy box yeah male kule nga fo ile Beyond Trinity Texas 10 yeah salen loma fo ya ta fifi yeah fatalo pato fo ile suka le engineer ya samu so Junior, you're up next. After this, it's your turn to say your speech. I hope you're ready. Yalela la tutato. So we up. That's how my life. Hallelujah.
pati mai tātou. Thank you, girls. Tai mo le siva, mo fie. Yeah. Sui fie watu leva noa nei le usola I titile ya Ikenasio. Ya walona o le mau nea fiafi. Going to give this opportunity to the birthday boy, Brother Ikenasio. Remember, you are a fire of comfort. All right? You, Ikenasio. Put your hands together for birthday boy, Ikenasio Jr. Nervousy. Whawhetai le pule o le tau saminga mo lo o awanoa. Tau samaanga mo lo o awanoa. Loa ngā ngai, ia whamanu watu I le alii, o mea umawhoi o te tonu ia te iau, ia whamanu watu I lona swafa ia. Vi inga whaafoi I le atua, o na lene aso sa tau poina, lea ua whaatau nu uina, I lona alofa ma lona anga le lei. Whawhetai I le susunga whawhengainga, o le taitaina o lene mawhatanga, I le sauninga matangofie. Whawhetai mo upu ti mai, a wale tau soina o lo uoranga tamawhai. Lona lua o lau whawhetai I nei o matua whaaleanganga. Ona o lo o tō, ona o lo o lua titi whaitama, ai maise I lo o lua alolofa whamaoni a te au. Sia o tina whaaleanganga, who I always call Mum, o te tali tonu I lo alofa whamaoni a te au, e ui ina o whalonga tāma whaianga le youth, e le taitai o na suia o wholinga alofa I te au. Ta talo atu ini iau wha le tonu, mani iau se se. Wha mole mole, wha maangalo mai le atalii, e vai ma le ato toa. Ai a mata tai au na o vave mai le au ngā pese. Ti Tumanu and Tama, thank you both for treating me like your own. You both already know the go. Love yous. Mo sia o grandma fia. O ia o loo whaia le whaiva o le tapu ai. Ana pongi matatalo a o whiangai ai ma o aonga. Whawhetai tele mo talo sanga o loo o maua ai pea le maalosi e wha wau ai la o aonga aonga luenga I nisi o taimi. Whawhetai tele I lo alofa o te alofa tele ia oi grandma, God bless. Susunga ia Pastor John, malefale toa ia Eseta, Shalom, Auntie Solo, and Auntie Valasi. Whawhetai I lo o tō whaatawa, start again, sorry. Whawhetai I lo o tō whaatawa ina, o au, malou asfa nau. Tali tonu lea nganga o loo I ai ti o te mafuafuanga ta aua mo o tau. A maise o le ekalesia pele o loo whaatali mai. Ai ua maa lo lava lo o tau titi whaitama ma le pele o whanau. Tau ina ia angalelei le atua. Sau se aso tatou vala I atu le alii I lo tatou wā. Mea ua tō whaai, e whesoa soani ai, na ia utina ona o loo as whanau, ia toi whātutumu e le atua mea ua e toa ese ina, toa ese ona o au. Nervousy. Alua Oji. To my big brother Alex. Thank you for taking the time off just to be present here today, as well as T and Princess Amalia.
You have always been the best big brother I never had. Thank you for always taking me on runs when I was younger, just to keep me in shape. But ever since you left in 2014, I haven't been back to Totara. To my dearest sister Isha, thank you for sacrificing your precious time to be here. I know time is of the essence for celebrities like you, but I would like to thank you for always looking out for me since we were kids, and for never failing to check in on me despite us living in different countries. I love you all, Alex, T, Isha, most especially Princess Amalia, but most importantly, up the Rabbitohs. Whawhetai lo sunga iwi la tea, ma le whaletua Naomi, ma le whanau. O isi fo'i o mātua ia. E langolango sua, isi o tina, awa lava le nau ia o wola manuia. Whawhetai mo le saunia o ula matangofie, ua sanga au lelei, ma au lelei ai le laulau i luma nei. Ia sanga whamanuia pea le atua. E ui ina wala au le atua i sio tama, ai leo mawhai lava o na muta le alofa o nei o na uso moi ma ua ma sio tua whiwhine. Thank you Uncle Nicky and family, especially Muffy's parents, for my beautiful dessert table, forever supporting me. Love yous. Whawhetai foi na ia umātua i le tale lei i tutonu le ekalesia. O uti nā matama uma o tau. Awa e mawhanawhana le alofa tau te whaatino mo au. Ua tau le whaapito lava manu i a tasi. Ai ua whaali lava lo o tau titi whaitama i la tātou mawhtanga whawhetai lava. Tātai futau I and Mam Lia. E le mawhai e upu ona whaamatala lo o loa alofa whaitama whaamaoni mo au. Mai lava I lo ulai titi o au lua lava o isi o mātua. Whawhetai I la o lua tausinga mo au, e te lua le tusi esea lava I maua. I maua. Sa whainga tā le motusia o le mawhtanga masio tamā, ona le wala au pa ia, hale atua, ai o mawhanawhana la uloto, ma whaingo fia mea uma ona o lua, ma le lua langolango sia o tina. Whawhetai mo mea uma lava na lua whaia mo au. To Sarah, Peter, and kids, Ama, Fefi, and Maya, thank you for your support, time, and effort you put into making this day possible. Love yous. Mo Pasta Piniata, ma le whaletua Naomi and family. Whawhetai mo le teo te wina le ho, ua sanga matangofia ai lo aswhanau. Whawhetai whamanuia le atua ia te olua, ma le whanau. Mo ainga uma o Sio Tina, Uncle Salah, Auntie Oka and family, Auntie Sa and kids, Ma Apele family, Uncle Pito and family, Whawhetai le whaawa noa ina, o Oto Taimi, I le awai mai I lo aswhanau. Whawhetai foi I mātua o Sia Umelina, I le talia fia o loo o atu I le tau a inga. Whawhetai foi I lo o tau awai mai le whamanatuina o loo luas fulu tasi tausanga. God bless. Special thanks to my pele Melina. No words can express how thankful I am for you and your patience. Sorry. Thank you for being my best friend, confidant, and ATM.
Thank you for always being the reason why I haven't been back to Tetara. Most of all, thank you for all that you've done for me, for never leaving my side and for loving me despite my extra gains. Thank you, Chris and Marie, for my beautiful cake. I know my request wasn't cheap, but that didn't stop you from getting what I wanted. Thank you both for always loving me and never leaving my side. You both know that I love you so much. God bless. To my junior youth family, grateful for yous, and I love spending time with yous. Thank you for supporting me through my journey, and yeah, love yous. To my 55 brothers, thank you for coming. Didn't expect most of you to come, but yeah, thank you. To my Excel family, thank you for coming too. Only 2 of you, but all right. Thank you to my older brother, my big brother, Songe, Maria, and kids, for always being there, not only for me, but also Mum and Ree. Thank you for taking the MC role for my birthday. Love you heaps. To Leah and Sam, thank you for coming back. I'm grateful that you came back. Yeah, missed yous a lot. Thank you for supporting as well. I love yous. To Tui, Bella, and Abishai. Abishai. Yeah, I love yous. Thank you for everything that you've done for me and Mum, especially Mum. Grateful for yous. And last but not least, Mum. This is a hard one. Mum's one hard-working lady. Mum gets me everything that I ask for. Like, even though she can't afford it, I just come the next day and it's there. Especially food. I always tell her to come back from work with food. I know I didn't show it, but I love you, Mum. I do listen, I just choose not to to listen. But yeah, I love you. Thank you for today. Thank you for everything you've done. Love you. Thank you. Round of applause for the birthday boy, Ikenasio Jr. Thank you so much, Junior, for that speech. Also want to acknowledge Melina for writing Junior's speech. Thank you, Melina. When we started this occasion, we started off with hearts filled with Thanksgiving. And as we continue on throughout the night, this is the same message that we are talking about, is hearts full of Thanksgiving. So tonight, as Junior was saying, there was a lot of thanks and appreciation
going out tonight. But, Junior, you came a long way, and I am proud to say I am happy with the man that you have become. So, love you, mate. And keep the faith, Warriors. But right now, I'm going to pass on this opportunity for Ree, Maya, and Faithy for their last item. And then after that, we'll get on to the cake, all right? So, girls, put your hands together for Ree, Faithy, and Maya. These are Junior's little sisters. So, howdy. Vào nhiệt huyết. Nhiệt huyết sẽ lại được. Of applause for these three amazing, beautiful young ladies. All right. The dessert is now available, so you can make your way up there. Help yourself with this dessert. Girls, Ree. Nela tatu o mai le tu final keke. Alo la vle sa. Kela uma tatu. Ya le wata tala tatu dessert.
Dessert is available now. Help yourself. You got half an hour to go. So, girls. Esa tina vanoa, esa tina inawa vanoa si angai melumene si kifot ke ni ai. So si tina tina matua tina like titi. Ree and Faith, make your way up here, please. Marie and Faith. Every Friday, my head's spinning round and round. Been working all week now, baby. Yes, it's my day. I take a trip downtown to my favorite club now, baby. That's when I see you with loving arms to fall into. But I'm not looking for full-time love. There's so much I wanna do.
solo mai no tatou girls. Ia le ala tatu o mai le tufaina o le keke o le aso whanau o le taria junior. Ma lo lava lon sai o whainga luenga le tua. Ta mamtina matua. Mai se foi le lo lo tatu o mawhtanga ni e fiafi. Le atu titia o man tatu po kalami. Ia. Ia, o le whunga whale ngai piko I lunga. Whunga whale ngai piko I lunga ngai ai le los fumatasi, numero los fumatasi. Ia o le a te ale whunga whale leo keke I le tai o sauninga. Sunga whawhengainga. Reverend Iperoni futi. Whunga whale mo buana o tatu keke. Ia, o le whunga whale lona lua, ia. Se I ala lua I fole whunga whale na. Ala lua whunga whale na lona lua. I tātou. Ia ona te ale o le si I tū o le keke I le sunga whengainga ia John. Ia e te ale si awhana ia I le sunga whengainga ia Salafai, Piniata. Ia o le whunga whalila nei toi. Ia te atulo I tua e penaona whaasoa wale au fia. Ia ona umai lole o le waenga, ma wharoa lava whaftai. Ia o le awanola nei, ia o le tatou ai te mamuli lava nei, ia o le whawhianga muli foi nei o le aso. Ma nea fiafi, ia o te tukunatu e lona ni awanoa. I le au te vau malosi mai I kalesia I whakasa I samaki I kalesia neo lo tatou api ai I o lewa noa nei mole au te vau I samaki youth this is your time give this opportunity to the whakasa I samaki youth. Everyone put your hands together. It's welcome. If I can say, Samki youth. Yeah, over yellow leo. Fai ma le suyo o uso ma tofa fine o le uso ya junior ya mai le junior youth ma tau te toi whamanuia tuai le no aswhanau happy birthday uso ya ua mātou saunia foi se I mea alofa whatau waa ia mai o uso mo tofa fine ia sa walaudia o nisio suyo tato junior youth o mātou saunia se mea alofa whatau wā. Ia, whapea mai nei ai te mai e se tōru. Ia, e wha manuia atini mo wha mātango fia atile ai lo waso whanau. Ia, tātou Tina Youth. Ia, sauni me roa. Hei, hei! Tatu whatasi o au, maso patipati nā mo le Tina Youth.
Tai Junior U. Tato, pati mai tato. Boys. Oh yeah. Oh yeah. I let them to a That's my tattoo. That's my. Thank you, boys. Hallo, Fafifia. Hallo, Sasa.
Thank you so much. Junior Youth. I see how much you guys love this guy, Junior. By the way you make this occasion more special. Thank you, Junior Youth. After tele lava ile, au tala malosi ya mafo ile, afifianga ya male, sao fo ile, asfifia fo ile, atali ni ya Junior. Ya temi nei fa mon mole fa me lota to keke. DJ, ai tau au ina lau fa keke fa mon mole ta ofi, se ya tatu fa mon wia fa tasile keke ole asfana with Junior. Please, when you receive your piece of cake, hold on to it. We're gonna taste this cake together, all right? So, please do not eat your piece of cake. Sorry, mate. What's up, girls? Junior, yeah, man from the young say, that's it. Yeah, Wale, Spano Junior, hip hip. Yeah, man, we tell 11 years, Fiafi, man, we are Spano Junior, half tight. Yeah, say Tata, Chicken DJ, yeah, Saudi, my day. That's a Wale, Samoa, Fa, my Lord, me, Fiafi.
Tai lava le on sai, alo lava le, lava spale. Alela. Pai po tatu ni kalami ni kiafi. Junior. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where we put the ganja. Babylon coming like it up. I remember when we used to say in the government yard in church town about preserving the hypocrites as they mingle with the good people. Good friends without, oh, good friends we've lost along the way. In this great future, you can't forget your past. So dry your tears, I say. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where we put the ganja. Babylon coming like it up on fire. Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth where we put the ganja. Babylon coming like it up on fire. Feeling got me feeling. All I wanna do is turn up and party. Starting to have to sip to the morning till the sun rises. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright now. Everything's gonna be alright. Yes, I know you wanna keep this one. No woman, no cry. Call me the ganja farmer. No woman, no cry. Babylon coming like it up on fire. No woman, no cry. Call me the ganja farmer. No woman, no cry. Babylon coming like it up on fire. Malo lava le on sai. Oi. Leo la sale fiumi a chole fo.
Ya, fa uma ni po, ele. Eu te malawa. Four. Ya, mai lo wala. On lava. Half tight, my load on shot. So ya. Malo faftai, tai junior, tai la fia. Eu te dole o chacho o mai si o chacho. Amo boy.
malu ai furkia le vai malu al kapukea ua whakawaka ngele la mal masinga ua ka vai sinu ia o langi a se ka konga le ia sale ka ia malu mar ka ia makang fie a wasa ku fangalilo ka paula ka ua pe ku mangiale so a lele o maloa fua la o maua o mong yai upor kusi o ka ia mal fiafi o le fia fo i mar ka ia o le ulu ia solea a le inga mal Paskai le onga langa pude fa so fu maua malangi ma wa ka ko o ngai fa seu ai sa ma mari wa ole ukule ngai o mal fingalo le kua malanga pude fa so so lai le wa ko le kua fa le moko o fa langi ko ngasi ala in sa ka loa wa kala fo o ka o e sa nga le kua o fa langi fo langa o fa pe ale ya ke ia o nga le kua mon kalsanga a wasi manguia le ngu a mea wa kuskusia kalfa so pico le ngu o kaya le ngu kaya ki vau kaya fudu kuai kaya lo makmaningi mal ko kumsa kaya ia ke le fie ka ua a wa on me mongi lava ele mo ai se fi ingo le kua a kaya nga fo mai pekele ma ai fakingo ko ko kaya le fa mai nga malingi mo sa mai malolo fia ai le ngu kai au lenga valo ia ken valo nga fungo mare ko kali langi se au lo malo e me ka ngi fe ngai malaka fale u mo ko yangi malai ola manga fuanga kai au ia kala lenga o ko lo ma ko malingi mar ko kom sa ai mai va sa mo malalo langi ako i lau fa malu inga ua kula mai malo yesu ia ngula imfa ka lolo le songa ku mompule a wa la ko ka fa yo ile a pa ia o kala leiman malo Samoa i le fio kama mo lako ainga a inga foi mo lako kama le malu ya ku mua mpule i ku amala kaua a inga kaimer ko arfua le o lele wa su a whapenga o su sunga whawhenga mo lako whatkua wa fio fo i sua malo whangua fo mai ku langi whalenga fulu malangi usa lua i ku amala la kaua ko kor whare ula whapea kama nungo keri ia pa ia Samoa mar kai sama or ko ngua sa ia pa ia pik fangua la kaua I feeling purku anga lenga lo du ko di ka ngua maro ia ngula impa ka lolo la pupuko ama la fu lo la ko singa ma la ko ure Samoa ia wa la ko fakwa ka sile ai se mal ma ko le fangua o mai an ko fi ko fala au puloko nga fangua o moku de wasa sunga ula papa ua ku papa fo mang sa fausu nga ua ako ku pe lau o kas fo mboli fukiaf ua mpu ele so o paka okor fe po o ifo ki longo lupe sa faolo ai mapu ko se mua ngai amo ia kar kongo lele ua so kai lau faiva ko kai pe fikalanga kai sama ku mangua ua ako fo ia o fo ku fala ia man malo mau ia on ngai kai me ia ave ia lo leo fai ma fonga kam mole pa ia nga lua ma ko ki mon mole o kwa ia nga fa kai ben fa malo ila sunga kai fa pera o fa nga pa ia le kwa o fa malo fa kai o kaulanga sa mon kai ia ka ngi fo le upolanga fion pa ia ma nga va inga lau sunga ia wan nge ya so mon fa mo o ki karkongo lele o ang fale ai fingalo mo makoloko le nganga man fa mo ia mawalunga se ve ingo le kuai me umakako fai ia asisi dai on holam sa vali lang fa ngau ia la ku sai mo long fingalo mo le fo le nganga fa kai me fa malo kubu makmali fa ku mo kashi fai un kako fa kashi ngai po kai kongo lele o fai la ku ka fanga ngai po ma walunga maka o fie fai ka ko mo ma winga fa kasi a ko anga lufu kasi os yo wakari ya chuna ia ka winga ia lo fangia le tua fa kasi mai ko kai mangi aso koi mo fa lo lava fa kai ia anu ngai kai mi ia wa sangi fo ia ngolua me alo fa ka wa ia wal pa ia malunga ia aso ia al mai ala ma kam fayak
Ia lau sunga kai. Sunga e perono. Ia oro pase serea. Ia wai ai male ako oro whalkua wa uma saungia keo ke winga. Ion ke unga mako fie. Oye. John. Ia oro pase serea. Ia wai ai male ako oro whalkua wa uma ke winga. Ke unga mako fie. Ia la sunga sala fai pengi. Pafkai sumai. Ia lo pase selea. Bem, hoje é. Ia la sunga Mikaele. Ia lo pase selea. Kai lava le sumai. Maunungai ni po. Ia la sunga uli la kea. Pafkai kelea. Lo pase selea. Kai sumai ni mai. Abi uba kea. Aku ngeu. Ia inga makua ya umuri amalu. Ia lo pase selea. Kai sumai. Ia au kuskusi ole kalesia sunga le lua ia lau pasesere wa pepe ia lau pasesere am kai sumai ia sunga le fai a onga tuna ia lo pase selea kiua ia la fionga sala kaifu ia lo pase selea be akwa ia kinga makua ia fiafia ia lo pase selea ia karikongo wa mai ai le vai ngor ka kupo kau inga ia alo fangia le kua sungar kai fa per au fa ngai pa ia le kua ia sanga upu inga pe le kua sang fua le kua au penga le ia war ka swinga le pola kua fia ngai ngu ia langi mai inga sungar kai fa per au fa ngai pa ia le kua ia mafo fa ka fa ngase pa ia la vala oria ia ai mako wola e longa lofa mangu ia kele ngai po maka ko mafukanga kai ya kalau iya
lafu pasinga i kongo wala na tingara ko kore mo. E la kaya na ko wala ko ko e tingara au. Ai pa mo fia me no mo aka na flafa. O kiuma e o mo que na ko e. E o stand de bom para. Que ele está aqui e que o mo vai o stand mo vai. Que o fujo ko ko fa no para. Au vai o lai la ai na ko e ko na pa Ay, muy hablado. Ya, estoy ahora para el día poco iría no de carecía. Hay que poner era un fue esta tutada. Olea uma e asia de tomao, mas eu corola. Olea uma e aí por bao e a e foi santo. Ua mae apoio ka e asia rangi kalor kalai malor maleni Lea ua whaifo i aki marie kalai mau awa leo ua malene ki o tau ki anga e tei o le kalai le mau o ngā kaukia o ngā iai neo le mangaku o le a o le koe seu ka whiri inga li kua mafa o makangi i whakekea. O leo o seu whakiponga i whaia i kurea. A wale a inga sa ri. A o leo whaia i whakolono sa mau o poko ma i whaia na umanauria. Le aia se mai pangoa o Samoa. A o aia e hikitailia. Le aia se mai ke hikuringa. Le aia se te kua i kare i whaitauinga. Le au o ale ele ma panga kuku. O le fio ama o aino kama kama aino kopoanga. A se le usonga u ngumu kule i kuau marakawa. Le aia se vaenga i kati i ai kufaku mandema. O ma o mangaku lea o leo na ka se kua i usaka. O le whamo e moe le a kiaki ngei o le a fionga i na kona toa. Lea o ka unfau karingo sua le na kone. Lea o ka umamako paio le o panauria. I lau pule o koko keni. A lea foi e mai kawaku. A seu o malia e a mako le soa seu de pongi o nero tila. Le palia o ai o narua. Seu o maka inga o foi pa hoki. Le palia o la inga kawaanga mga kamar pani piku le atarua. La le fama le kuna o sarono kamaka o le pango upe a tosa la kai. Ai a fai to te faya. A wale kuru o sa kuru fongo. Merengaka. Lau ko fala ane lau futalaina le awangi mauku ia o ja. Ma ia nga leo man ko kawe e ai ni manu le. Marmau. O ngai lai leo le mangaku. O lau whaka waro, malu maau ni ngei a fia. E le au o le rangi. E le au o le rangi. Le ale whika lai e su, e oa se i kupai, o le mea e au kosili o whakawaka, e le mau au inga. Le paria o ai anua, la usunga i tinga sa la pai, le ai ua ingu malia ane parasarau keita, o au ke uma ma u whanolonga, peo ngau pai aku, e sila whanga rea. O le kakaro ko i ngā le lau lea ma le ngei au loko. Ia koe whaa, kere aku e aku. O ronga ka mawa ai o whango sa loi langi. Ia koe whaa kere aku, ma koe whaa kumu aku leo whanau inga. O ma korona ngaku le makutanga inua, ma le ngei ka le sia, ai maise o whai o la whanau inga. O ma whaa pēr leo sa nakutanga. Pepa iyo le ngei fiamu. Ya lofo ngia ia. Apa ape makakala le sineri. Aku wama fua. Momoli le kua lo kusoi fua. Pea lama leo lo mopi ala. Lo upo wapio ai. Anga le lei le kua. Momoli o kou maoka lo kutau. Sa ungia whare ngana i tako. Moronga sa paki la kaya.
ai mai si. O le ua ia sa o na singa luma lima. O le ngei kau sanga o kako ia. O sa maku karanga lea. Alofa ngia e le akua le ngai kua mak. I le pagi o ai na ngarua. Maua pere o whanga ai. Aware kau singa o ai na. O ngu ai mai si o le au o ngā duenga lea. Awa ngi ngau koko pe sono koe maua la tau. Awa sa atua whare whaka. Ari liu le mai sa kua le kua mak. Alofa ngia e lea. Ia whaka kuru le upo na pai lea. Awal whanganga o le nafu mamona. Ai le ngata lea. O le kau suinga o le kuwai rona. I lea po vinge. I lea ki whanga ma lea rafanga. Sa uia o kako pangaka moro sa taki a kai au. Ia manguia maka ape ia lea mana uia i lea rofo lea kua. Ai o ora lea nga le leo kako kato kua. Wa whamanu, whekai a ipa. O le rawan whonga, au whonga tāpon, pai e rau rau ki a koe, ka mua wasu o lea. Wa whamanu, whanai ai, maurunga ai maka o whienge i pō. Ia au, mea rea, whai whai lau whakainga. Au. Ia ngai ko inga o le whakau. Ya, ai mo mai ai le vai. Ako kia kule ko. Yeah, Pastor Lava. I believe we have come to the end of this special occasion. So on behalf of the birthday boy, my brother Ikenasio Jr., I would like to say thank you all, friends, guests, that you have come to witness this special day. Thank you for making the time to come in and join us celebrating Junior's 21st birthday. So may the Lord bless you all. Ya o te tonu ya. Ya lava na fa atu de mabusi se lava tsuilam ape ya ai elo te tonu ta fu na va tu faftai el MC ya melia ya o te faftai e uma lava na ngalulu ele ne yaso awale fatinoina male chama fai ia tino maile nei fa moi mai lava ya ila chou na fa pena na fa fie ne fiafi ile oino siva fa ftai ono chou taimi u fa alu ia ono chou va aile le tali nei ia ele mfai fo fa ngalo ina ila chou na ya nga sese ia ma e fo ina sa ngia keke o ki o me uma u fa nga ina ono le tali o te fifa ftai foi ia ono le fale niu tatu fa nga ina ia ole hol foi ia ole loto sala le ole sunga fa fenga ia le fai ona fa nga ina le tali ima ainga nei ia nei mal ia wala fa na ole tali ia chinya ia le fai fa nga ina ia so anti le na ngafa male designinga male te winol nei ho amali atu au misi elo fa ftai vai asolentia ia le la kava ku vai asul nei fa ftai tele lava so anti le na ia ono le te unga matango fi ele ngate le asolom tua ia le aso foi le tali ia chinya ma lo fa ftai ia o te fa ftai foi le so fa ftai ia ole wole che uso o chinya tu vai ia melina ia fa ftai me uma wa fa alu te lo mo kwa i ke le aku pe melina wa alu le aso le o chinya fa ftai lava lo lo fa tama mo le muli lava so fa ftai ia ole tinai a fai ma lo lava le lo tele ma lo don sai ma lo fo ile le che lo oe lua u fatu tau ave le ngal benga le ole tama ia martina tono rainga ma lo le wa ma tu mo mawina ia wa tupu tama ma wa malosi ia ole sop talanga na au che lo ia la vatu lo leva no ele sungale fengainga Pastor John ia awale fa iwino le tatu po ia marfa lo lava aftai soifua
Ya, ia le tua nei fiafi. Ai le fa muina tanto maftanga nei po. Ia cha ulo loto maulalo mo le mingawe. O te toi fifa taia tu lava te maa le fale. No sunga pastor reverend. Haftai mo le upo le tua. That's the main point tonight. O le upo le tua. Ifa fanga i lea ngango le atali. O lea molo si la fia o au. O lo nephew le fai lea sa whanau. This is my nephew, Juna, Colin. Son, look at me. Yeah, it was a taia, Mom. So se tamatitia. Aya te ia lustai e whaali le atua me te tele leo langa mea manuia man mamalo le atua lua ia sili ne ustai luta maama o tina whale nganga te upuna ia lama atua i Australia mana tua mai oe le te talo whaftaitele lava whamiri tu ia te oe ia whaftaile wano mana msi o la tatu tu lai whatasi lunga Wasona o lio lo loto Yesu mea uma lava e ifo atu i a te oe. E usi tai so o se tangata ola i a te oe Yesu ke wiso. So se mea mātu te whaia ina ia mawalunga i le vi inga oe. Sa e a mataina lea foi ua e toi whaai uina. Ua mātou whaalongo i lau whetalai mai. I le ngata i nao ngā i le atali i le upu. Ai sili o nao ngā i a te i mātou lau whanau. Na sauni le mātou u malawa au na whalitua ta mali ma whailaunga sa au ta maitai i o lava i tama matene te lavau o le ata ape le mātou mawhitanga i le neia fiafi. Ai mātou te le ta ape, mātou walau alo i atu, lau angil tausi, sei e mua muli a te i mātou lau whanau. Watu le soifua lau le lei, nei ainga, mātou umalawa i nei aso, i le aso ata e au iau sauninga paia, a wā lava le whanga ino o ngangau, sa moa se o mātou watunu. Wha ama ngaloa i mātou le pole nei. Tofu i mātou male se Yesu ke wiso. Aia alofangia i mātou umalawa nei afiafi, maua lunga so vi inga nei po. O mea u whaalu, ona o le sila i a te oe ma lau fina ngalo, i e whaatumu e lau a fio mea uma. Whaatamau a inga le fale, lau o auna e ona nei mauta, wa whaatanga ina mātou te vi atua i a te ole nei po,
I aua ni mawai le whalao I le kate. Ma le sua hau le whangu. O I mātou umalawa ni po. Mātou mana onga. Aua lava ni ia te mātou. Ia te oe pēa lo lava vi inga. O le mātou te talo ma le mātou wala au. E au wala I lo suafa Yesu ke wiso le Nasareta. Amene. Ma amene. Ia o ngā
tino so o papa Ainga o tupu, ainga o papa Ainga o na whaifa Ala mai la ia I matau A e sila sila ma